kha zaangfahnak tein kan zaten rel khawh kan vun i zuam lai. Peter kuatkhatnak dal khat caang 15. Khamhnak kong kan kal tikah Pathian dawtnak thawngin a vel thawngin khamh kan si. I khamh a kan siter tikah Pathian nih a kan duhpiak vemi le si ding i a kan tinhpiak vemi te kha a um. Cucu a duhnak cu Satan fa sinak in amah Pathian fa sinak dingah khan a kan duhsakmi cu si. I a fa sinak dingah a kan duhsak i khamhnak hi a kan pek, a kan tlanh. Kan tuar awk hnga vialte a kan tuar piak dih cang i thongtlatu a simi ngakchia pate a luat khawhnak hnga dingah lenglei nih amah khan a herh bantukin kan sualnak ruangah amah khan dingah Jesuh Khrih a ra. Jesuh nih ka thisen in ka tlanh hna tiah a ti i cu a zummi paoh cu luatnak kan hmu, khamh kan si. I cucaah cun cu khamhmi fa paoh cu amah ta kan si awk kha si. Amah mi kan si awk a si. Amah ah kan nun awk kha a si timi kha kan Cathiang nih a kan cawnpiak. Cucaah cun Peter zong nih ca a kuat ve tikah khamhmi fale hi Bawipa cu a thian bantukin kannih zong zeiti kan thian ve awk a si. Kan thian ve awk a si. A caan ah Khrihfa biaknak hi Mirang nih ethic an ti i nunphung, nuncan ziaza tiah Laiholh in hei ti ko usalaw ka palh hnga ma palh lo ding. Ka theih khawh tawk in ka Laiholh ah Mirang nih ethic an ti, sikan a ceh a ngei lomi biaknak kan si bak lo timi ti kha chim ka duh. Khrihfa hi nuncan ziaza kan ngei ko. Cucu kan nuncan kan ziaza cu khoika dah a va i fuh awk a si tiah cun Jesuh ah khan a si awk a si. Johan Thawngṭha dal 14nak ah a chimmi cu kei cu misur ruang ka si i nannih cu a nge nan si a ti. Keimah sinah nan i peh lo ahcun ahohmanh tlai nan tlai kho lai lo a ti. Hi si tikah misur ruang ka Jesuh nih aa ti. Nang le kei hi a nge tiah a kan ti. Keimah sinah aa peh lomi cu a tlai nan tlai kho lai lo tiah a ti tikah a ruang le a nge umtu ning kan zoh tikah aa peh lomi kha a ruang tiah aa peh lomi kha a nge kan ti bal maw? Ruat hmanh u. Kan Bible ca ti ka te a hram va si seh law a ruang pi cu kal thluahmah. A nge kan timi cu hi a ruangpi kha chim loin tite a cawh ṭhanmi te kha a nge kan hei ti ko cu mu. Hihi tete hi a nge an va si kaw aa pe loin lo kan thlawh thing kan phorhnak ah a thing te paoh kha a thing paoh kha a nge tiah kan ti bal lo cu mu. Sachuma kung kan cin i sachuma kungpi i aa pehmi kha sachuma nge kan ti ko lo maw? Johan thawngṭha ah Jesuh nih timi cu keimah nan i pehtlaih lo ahcun a tlai nan tlai kho lo a ti bak cu. Aa peh lomi cu a nge kan ti bal maw? Ruat ta men u. Khrihfa mi hi kan zia ṭha tuk i Bible nih a ti ti bak ahcun kan zum dih colh. Zeitindah a si khawh ma si khawh lo kan tuak lo. Ka chim bantukin kei hi tam deuh hi zum lotu sinah phung a chimmi ka si. Zumlotu a cawnpiaktu ka si tikah Zum lotu hna mit ahcun nan Bible aa palh ti si ko. Kei cu mitsur ruang ka si. Nannih cu a nge nan si. Keimah nan i peh lo ahcun a tlai nan tlai kho lo a ti. Aa peh caah a nge a si lo maw? A nge a si caah ma aa peh? Ruah awk ngai te si cu. Kawl pawl nih cun an duh lo. Hi tuak sasai lo ben nan zumh ko hi an kan ti. Hi aa palh bak. Jesuh nih naa peh lo ahcun na tlai kho lai lo a ti tikah cun a nge a rak si lomi kha si ko. Tiah an ti. Sinain ṭha tein ka hin saihpiu yi le thiammi ka upa a um i nan theih ko lai lai lei lo thlo thing phor lawng te kan si kan nih sang cu ṭha tein kan tuak tikah zeicahdah Jesuh nih hin thingnge le thing hrampi a ruangpi timi kong ah hin a buaipi hnga kan ti tikah thing paohpaoh hi a nunnak hi a muru a um Sikolo maw? Amru khi umi kei hai ka cing cu mu Mandalay ah ka hai kung pawl an ṭoh ahcun zei ruang ah dah ti kan zoh tikah rungrul nih ei ruang na a si. Hai nge khi tikhin an kal. Hika zawn hin a nge a hrampi a kung i aa bunhnak zawn khin rungrul nih khin a ei i a hai nge hi tia rawng si ahcun a muru hi hi tia hrawng a si. Mah a muru a khen lan lo paoh khi a car lo, a ṭo lo thingkung khi. Nan lungpia ko lai. A ṭo bak lo. Mah ca khan e a ei cang ti kan theih ahcun kan khoih zuzok i si kan kah. Indarin maw sahdah maw kan kan paih. Silole khi thilbuar si kan rial kan rial kan rial i kan bet ni ma kha zeilo ten kan phih kan ahcun a chungah va thi rungrul kha a awn dak tiang kha cu hai nge kha a that lo. Sinain kan tha manh lomi amru a va khen cangmi cu thilbuar si tluk kan benh le zong a ngah ti lo. Amah nih khan amru te kha ei ei duh tak ma cu amru kha ei duh cu rungrul nih hin mah amru kha va ei va ei a dih khin cun thingkung cu a zerh chungah maw a thla chungah maw a ṭo dih ko a ṭo dih ko. I cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a sermi cu si kaw a theih tuk ve. Theih tuk ve. Cucaah cun nannih hi keimah nan i pehtlaih lo ahcun tiah a timi cu leng lei kha a si lo. Chunglei ah khan i peh bak a hau. Pathian ah khan kan i peh bak hau. Imru te kha a kungpi aa peh bantukin na lenglei Khrihfa member sinak sawhsawh lawng naa rin ahcun cucu pokpalawng si ko. Na chunglei taktak in Khrih ah a hram na thlak lo ahcun na tlai bal lai lo timi kha si ko. Pathian mit ahcun a thimi pe kan rak si dih cu. Si ko lo maw? Thlarau in a thimi kan si dih. Cucaah cun thlarau in a thimi kan si dih caah thlarau ah khan kan i pe ah khin a lenglei a ṭhannak lawng kha si loin a theitlainak zong kha a ra dingmi khi si. Cucaah cun nihin ah ka chim duhnak cu Pathian ah kannih hi kan i pehtlaih khawh nakhnga Amru chung bak ah khin Pathian nih kan va i hnim khawh lo ahcun a ngah lo. A lenglei i ka zumh ko timi Khrihfa sinak hi cu a za hrimhrim lo. Khrihfa sinak ah hin a lam phun hnih in an ṭhen i Lamkaltu hna chan Khrihfa hmasa hna chan kha an zumh bak in Khrihfa an cang. Sikolo maw? An zumh bak in Khrihfa an cang. Lamkaltu hna chan ah Khrihfa um lo cu. AD 54 hrawng ah khan dakaw Antioch khua ah khan Jesuh a zum bakmi Jesuh nu le a zulmi bak hna kha mi nih dakaw sarsat zop dei khin e Khrih a zultu pawl khi mana pawl khi an si khi tiah an rak ti nakin Khrihfa timi min hi a chuah cu. Atu ahcun kan vai i uar ngai. Sihmanhsehlaw hlan lio ahcun sarsat zop dei. Khrih zultu pawl te mi tlawmte kha Antioch khua ah AD 54 hrawng ah an rak auh hna i cucun an rak i cang. Cucaah cun cu mi hna cu an muru bak an nunnak taktak bakin Pathian ah an rak i pe bak. An i thleng bak. Amah ta bak an si colh. Mah hna kha Khrihfa sinak ah phunkhat an rak si ve. Phun hnihnak cu mah hna nih an vun hrinmi generation Christian Khrihfa kan si. Hi atu i a ṭhumi chungah khin tam deuh u hi cu Khrihfa innchung khorkhar in chuakmi na si caah Khrihfa na si ko lai. Laiphung in Khrihfa a simi aa thlengmi cu nan tlawm kho men. Ahin van lalpa te hna cu chim awk nan ṭha lo Laiphung zong nan rak leng kho men rih. Sinain keimah cung paoh hi cu ka chim ngam lo keimah nakin ka nau le ka fa le ka tu le cu generation Christian nan si ko. Na zumh zong ah zumh lo zong ah Mapung ṭin ah dakaw Khrian ti sual cu Khrian he ti va i pum ve kha si ko cu tun vun chut vun zat ve hrat ahcun khuai ah cawn si ko cu Pathian ka zum ca khuai ah cawn hi rak si theng lo eh Khrihfa kan si biakinn ah kan i pum i an cu ve cang na za ve cang an ti khuai ah kan kai ko cun a cheukhat na cu zeiti kan ti nak hna si lo A ka dua kan sang kan veng ah pa can nangmah na si kha Khrihfa upa ṭuan an hei kan ti. Na zumh caah Khrihfa upa na si theng lo cu. A caan nih phak cang. A ṭhe pa kan hruai ko a ti hei hnek. Khrihfa upa ṭuan khi si ko. Mah kha kha generation Christian an ti. Hika hi pahnih kan ṭhen tikah Mirang Bible thiam pawl nih an ṭhen tikah amah zumhnak bakin Khrihfa a simi pawl cu Khrih ah aa peh bakmi an rak si ko. Zakhat a zakhat a fiang. Cucaah cun thihnak zong nih a ṭhen kho lo i zeihmanh nih Khrih dawtnak a ṭhen kho hna lo. An fek tuk. Sinain nu le pa hrinnak in Khrihfa a simi hna cu zumh an si rih lo. Zumh an si rih lo. Hi mi hna hi kinglang bantuk aa si kho. Khrihfa tamnak ah Khrihfa. Piangtharmi tamnak ah va pianthar ve. Zudinnak a tamnak ah zu va din ve ko. Lawki lakah a va lawki ve ko. Miphun dang sin i phanh tikah an biaknak an thlau. Hlanlio ralkap pawl, palek pawl khi Kawl le an va kal i a caan caan ah Sianram hrawng ah kan va i tong. Lai holh an thiam ti lo. Bodah bata an si ko. Khrihfa cu ka rak si bal ko nain an ti. Zeicaah khakha generation si lo. O generation nupa hrinnak in Khrihfa aa cang sawsawhmi pawl an si. Amah chungah zeihmanh zumhnak le Pathian duhnak le ṭanhnak an ngei ti lo. Ima cun hi bantuk pahnihnak Khrihfa pawl hi a nunnak nih biatak tein Khrih ah aa peh lo ahcun duhsah duhsah tein a tlau kho, a thi kho. Le a tha thu lai, a huam ti lai lo, tlau ko lai. Bible rel a huam lai lo, thlacam zong a huam lai lo, a thawtnamnak a hngal lai lo. Pum zong hi a thawtnamnak thei theng lai lo, a um sawh sawh lai. Donghnak bik ahcun a Khrihfa sinak a tlau ko lai. Cu bantukin a tlaumi zong cu tampi kanmah Kawlram te hmanh ah an um cu mu. Imat ahcun mi zeimenh Pathian dawtnak kan hngalh tikah mithar nan si a kan ti tikah cu mithar sinak kha misur ruangpi ah kan i peh bak a hau. Cu naa pehnak cu na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak kha si ko. Na nunnak a chunglei te khin naa peh a hau. Cucu Pathian nih a duhmi si. Pathian nih David kha Samuel nih chiti a va toih cu mu. Judah siangpahrang si awkah chiti a va toih tikah Samuel aa palh vemi cu profet si nain a pa sinah a va kal tikah kha ho sinah dah chiti ka toih lai a ti tikah Samuel kha aa palh cu a u le ka toih tim cu. Judah siangpahrang si hnga dingmi cu pumrua ṭhat a hau, dawh a hau, ma cu a hau tiin ka toih lai a ti lio ah Pathian nih duh lo. Donghnak bik ah a pa zong nih zei ah a re he rel theng lomi tukhal te a tukhalhnak hmun ah an va auh i an ratpi tikah Samuel kha toih tikah Pathian nih a lungtling. Kei cu thinlung zohtu ka si. Minung cu lenglei nan zoh, kei cu thinlung ka zoh a ti cu Samuel nih, sorry, Pathian nih. Cacun Pathian hi thinlung zohtu si ko. Thinlung zohtu si. Cucaah cun na thinlung bak in Pathian ah naa pehtlaih hrim kha hau. A si khawh cun ka fa ma te kha kan vun cawn hlan pakhat deuh ah khan vun ka kal piak ta men. FC si lo in animal brain timi ah khan. Aw e ma kha a za ko. Aw kha ma cu kan vun zoh pah lai. I atu hmanthlak te hi tha tein ka zoh piak men u law. One has to bring. Minung hi kan lu lukhet te ah hin thluak pahnih um ti si. Thluak hi pahnih um. Hi Bible thiam pawl nih an kan cawnpiak tikah Pathian hi ni thaizing ka chim tak bantukin na zumh. Na zumh tikah hin Mirang nih head belief and heart belief an ti cu mu. Thluak i zumhnak le lung i zumhnak timi um ti si. Ka ti duhnak cu hi hin na thinlung dihlak bakin na thinlung bakin kha thing nge ah khan a muru le a muru aa pe tikah a tlai bantukin na nunnak kha amah chung bak ah aa bunh hau. Khrihfabu i Khrihfa si sawhsawhnak hi cu a za bak lo. Biaknak minung sawhsawh sinak cu a za bak lo. Nicodemus kha biaknak minung sinak in za sehlaw khamhnak a hmu ko lai. Nicodemus kha tlukin biaknak minung kan rak si bak lo cu. Thiammi zong kan si lo cu. A thiang tiah an timi zong kan si lo cu. Sinain nihin ah ka chim duhmi cu nangmah le keimah hi kan thinlung bakin Bawipa kan i pehtlaih khawh hau. Kan hna nih kan theihmi hi tam deuh cu thluak ah a kal. Thluak ah a kal i hika zawn te hin ka vun oka le hi a fiang deuh bantuk si ka hmuh dingah. Khi a senmi te khi hna nih a vun theih bak ah khin minung nih kan theihmi khi a nakmi le a senmi te aa rinak te khi animal brain tiah an ti i mah ka zawn te khin hika kan hnu lei te hrawnghrang te khin a va phan ti si. Sibawi biafim pawl nih a phan i mah ah khan ṭihnak zong um kho, launak zong um kho, khansa chet a ngei kho ko e ti. Mah nu in tha tein a vun ruah tikah khin khattalei ah khin a va tli i PFC timi zawn te khi hi kan cal zawn hrawng te khi si. Kan cal zawn hrawng te khi si, thluak te khi um. Mah ka khin a va phan mi um i a phan lo mi um. Theihmi paoh hi. Mah ka i a va phan rih lomi khi cu minung nih a philh khawh. A hngalh ti lo kho men, aa thleng kho an ti. I mah cun pakhat te vun kan thlen piak ta rih law. Ha zoh u law information a theihmi paohpaoh hi animal brain timi zawn te khi a va phan e a ti. Mah cun bianabia ah tu thawngtha kan chim nam vun theih thluak ah phan lo ma phan ko khuaka thluak ah animal brain ah phan ka vun kan kau piak ta rim hen. Ama ka sri lo pakhat te deuh ka duh. E ma ka te khi si. Ma ka te khi si khi khi a lai muru a sen te khi ma ka khin a phan. Ma ka i a phat mi nih cun zeidah a tuah khawh ti cun Kawlca cun seih khan sa mu na ngeih a chia kho men. Naa lawm kho men, na ṭap kho men, na ni kho men. Mipa nih capo a chim, bak huahmah in na ni. Kan i nuam tuk. Mah khi khi mah kaa thluak nih khin a nihter mi si. Sinain na ni i a di i nang hal ti lo. A caan ah phung kan chim tikah capo tam deuh kan thlak. Kan chuah tikah kan Khrihfabu pawl nih ala nihin na phung chim a ṭha tuk. Zeidah a ṭha? Ah ka nihnak ah ka thi deng. Zeidah a ṭha? Kan chim hnawhmi an thei ti lo. Ka nihnak ah ka thi deng timi khan sa chiat kha ni seh ti kan in duh hna caah khan kan chim i mah khan nan ni taktak. Sihmanhsehlaw zei a chim ruang ka nih timi kha a caan sau tikah naa cin kan ti lo. Naa nunpi kho lo. Mah bantuk khan sa chik kha a chuahpi khawh ti si. Cun a pahnihnak ah pakhat khat nih an na duh lomi bia an ti. Biahrang in an ti thinhunnak bia an chim tikah Kawl nih cun pauh kue mu thinhunnak maka bring nih khan a chuahpi. Ai khat te na thinung buainak na chuahpi colh mah kha a tuah kho e ti. A pathumnak ah na hna nih na theihmi khan mah ka thluak a va phanh bak ah khin zeidah tuah khawh ti cun ṭihnak zong a chuah khawh i lawmhnak zong a chuahpi khawh. Cucaah cun aa tlik a hau ti tlik bak. Lek a hau ti lek bak. Mah khakha cu saram zong nih an ngeihmi thluak a si ve. Cucaah cun animal brain ti an ti i thluak paohpaoh ah a hram thawknak a si. Caw na zong khi kan nih kan ram ah cu um lem lo i ramdang ah an hei kan chimhmi cu kanmah hmuhmi cu si lem lo. Cawhnuk an sur lio ah khin music ṭha tein an phawt piak hna. Zeicah ti cun hnuk sim an philh. Music ah an hna kha a thi tikah na cet an but piak na music ah khan an kal i feeling an ngei kho ve cu. Mah tikah khin cawhnuk sim an hmang khi mu cawhnuk sur bal min nan theih ko lai. An nuk an sim cang hnu ah cun zeitin sur khawh si lo. Sinain music ṭha te an bunh piak hna cun hnuk sim bak an philh. A ummi dihlak bak kan sur piak khawh dih seh ti si. Khansa chiat a pek khawh ve saram khi. Cun pauhkue mu a duh lomi na tuah bak a thinlung lang caw se cun a suk ko lai suk zong an zuan hnawh ko lai. Uico se cun seh zong in an zuan hnawh ko lai. A thinhunnak kha pauhkue mu a tuah khawh. Cun a tangah pie nai ne pian tai nai ne. Caw te hna khi a caan caan ah an ra i kan ngakchiat lio ah tum zeimaw kha khin kan baw kan baw na pau kan ti bak an lau tuk i an thli khi bantuk khi kha animal brain an theihmi aw kha lau cu ruangah cun an tli kho. Cu bantuk thluak kha kan nih minung zong kan kan thluak hi original hi saram thluak he aa khat ko ti si. Saram nih an tuah bantuk hin kan tuah khawh dih, kan ngei kho dih ti a si. I sinain cu animal brain cu theihmi cungah khin a biapi tuk i tonmi cungah khin a biapi tuk caah a caan caan ah cun theihmi aa thlen paoh ah aa thlen ding in aa thleng peng. Ka chim duhmi in theihthiam le te ka ruah. Lawmhnak an chim ahcun lawmhnak in a kal thluahmah lai. Ngaihchiatnak an chim ahcun ngaihchiatnak in aa thleng ko peng, aa thleng kho peng. Hi banna bia ah thawngṭha na ngeih lio ahcun Pathian dawtnak kha na ruat ngai ko lai. Na cohlan khawh ngai ko lai. Khika zawn ah khin kha kan theihmi kha ṭha tein ayo saih tiah Kawl nih an ti i kan thinlung in ṭha tein kan vun ruah tikah khin khika a sennak te khi hi kan calbata hrawng te khin a va phan ti si. Mah ka ki a phanmi ah khin Kawl holh cun ayo su saih mu ṭha tein khua a ruat kho. Ṭha tein khua a ruat. Mah hnu ahcun sinsa tuai kho mu khua a tuak. A tuak cikcek cang. A ṭha maw chia, a hmaan ma hmaan lo, a si ma si lo, thleh bauh cang kan Lai holh cu mu a thleh bauh cang. Cun seiko ṭhengcho mu a zei te kha a thinlung kha e ṭha lai lo ṭah tuk ding si lo nih tuk ding si lo aya ma cu tetem tumpi cu ka um ka ni ve ho cu ta ni ve ning hei ti bantuk vialte khi mah ka thluak i a phanh hnu lawngah mah nih khin na pum kha a control ti na pum kha a control. Cucaah cun hika zawn te hi an ṭih taktak. Na lu naa khawn i hika zawn naa khawn sual cun mah hngalh lo fawi te. Hmailei cal hi hika hi an ṭih taktak sabawi nih khite khi a si i mah ca cun minung tampi nih a zei paoh hi kan tuah tikah hi kan lubik kan hnulei kan lukheng lei kap deuh i ummi thluak rianṭuannak lawng kha kan i rinh i hika lei khin a kalpi ti lo ti si. Mah kha Mirang pawl nih an kan cawnpiak tikah cun Bible thiam pawl nih an kan cawnpiak tikah cun mi zeimaw cu Pathian dawtnak kha kan thei lo taktak cu si lo. Nan vun theih i nan theih ko nain khuaruahnak thukpi tiang nan kal lo tikah hika PFC ti an timi bring ah khan na khuaruahnak kha phan ti lo. Na theihmi kha phan ti lo tikah khi nangmah lila na kir. Nangmah lila na kir. Zeihmanh chiatha thleidannak a um kho ti lo. Abana bia ah ah zu cu ka ding ti bak lai lo timi tiang hika cun um ve ko. Asinain a hmailei tiang in chiatha thleidannak tiang in tha tein a tuak lo. Kha mi pa kha a fek kho lo an ti. Kha mi pa kha fek kho lo. Cucaah cun zumhnak zong hi phun hnih um ee an ti. Lu i zumhnak, lungthin i zumhnak. Lu lawng i zumhnak timi cu hearing in a ra i theihnak in a ra i hika te kha a phan. Sihmanhsehlaw a thinlung ah a kal lo, a ruat taktak lo. A ruat taktak lo caah a hmailei te i a sennak te khi phanh lo tikah hika i a phan lomi theihnak paoh cu a lo dih. A lo dih. Tha te hika i a vun cohlan khawh cangmi cu a fek tiah an ti. I cucaah cun kan zumhnak zong hi kan theihmi zong hi ruah bak a hau. Ruah hrimhrim a hau. Chim paoh hi a si awk si lo. Buddhist lei nih an chimmi zong um lai, zum lotu khi biaknak phunphun nih an chimmi um lai. Zum lotu pawl nih an chimmi zong um lai, zum lotu kan ti cu Pathian ngei lo pawl mu. Pawl zong an chimmi um lai. Kan i Laitlang tu cu Pathian zaangfahnak in mah tiang pi cu um hraw lo. Kawlram ah cun tam tuk ta. Zeiti phung kan chimh zong ah kanmah nakin biachim thiam tampi nih an rak cawnpiak ve hna. Mah tikah khi Kawl nih zawe zawa lung in kan um timi khi hika nih khan a ruah lio caan ah a thleh bauh khawh lomi kha si. A ruat a ruah cikcek cang hi pa nih hin hi an chimmi hi amah ma man lo hi a sining hi a ṭha ma ṭha lo timi kha a ruah cikcek cang. A ruah cikcek hnu ah a thleh bauhmi cu thi ah thih nun ah nun aa tlai. Cucaah cun David nih zan ka ih lai ah ka cal ah ka lu ka kut ka chuan i Pathian a dawtnak kha ka ruat a ti cu. David nih ka lukheng kaa tong i a ti ma? A ti lo. Ka cal bak ah ka lu ka kut ka chuan i Pathian a hau. Na zum maw? Zum. Zeidah na zumh theih ti lo. Ruat lo bak in um. Khakha si awk si lo. Tha tein na ruah i tha tein naa tlaih ahcun Pathian an i pehtlai kho ko lai. An i pehtlai kho ko lai. Keimah ka nun in tawi tein tette khan ka duh. Ka sining cu hobo nih ka hngalh dihmi ka si ko i ka hin ka nau le tete ka far le tete nan tampi kan sangmi lawng te nan si. Ka ngakchiat lio ka dirhmun nan hngalh dih. Pathian lei ahcun thazaang a der cem bak rak si. Solfa zong thiam hlah khoi caan nu khi solfa a kan chimh thiam lak lo. Biaknak minung ka si bak lo. Biaknak lei ah minung ka si bak. Bible siang ka kai i ka philh khawh lomi cu kum khatnak ka rak tlun ah khan ka utawk hmung pa chairman ṭuan lio si rua. Sangthlen pulpit ching nan rak tuah i Hakha ka phak zan bak ah koi peng peng uk nih tuzar cu tuzan cu dawrthar ah kan i pum lai nangmah nih phung na chim lai tiah a ka ti. E ka ti maka ka ui khatnak phung chim bak si. Kum khatnak Bible siang kai ka rak tlun kum ah khan phung a ka chimter koi peng peng uk nih Thalian pa te inn khi ka phung chim ui khatnak si. A hmai zarh ah mah kan i pumh zan ah khan chuncung kan farnu te pakhat a va ṭhu ve i ka thei lo keimah nih cun pastor ah a ka ruah. Kum 20 hrawng lawng ka si cu mah lio khan pastor ah ka ruah i ka min cu aa ṭial aa ṭial aa ṭial le thaizing ah HBC ah va kal. Ca dong khat in ṭial i Crusade kan sawm Pastor Thawng Hmung ti si ko. Ka pa Ngun Thang pa min nih a ka thei lo. Bible ka siak siang ka kai kha. Pastor Thawng Hmung timi HBC ah um lo. Nan i palh. Khuazei ka bu ah nan sawm duhmi si ti si. An vun che an vun che an vun hlat te ka Thalian pa te inn i phung a chimmi pa te kha ti si. A cu Un Thang pa nih cu theih Thawng Hmung cu Bible siang be kai ko cu pastor cu hon an khan ma ti cu a rak um mi ka si. Ka pastor hmanh nih a ka hngal lo. Biaknak lei minung ka si lo ve ning cu. Isinain kei Bible siang ka rak kai khan Pathian dawtnak ka hngalh bak. Pathian dawtnak ka hngalh caah khan ka kaimi bak si. Kei ka nunning cu nan hngalh dih ko, ka tawi te pawl nan theih ko hi. Ka khin hoi tang ka farnu um ko khi. Keimah tham cu zu chuang fa pe ka si ko cu. Nan ngamh ma zu chuan kan i zuam hna lai. Facang a hram thok in fungvei cuar in thilnu phul in er ve khi er tiang khin zupu chung thlak in ni zeizat dah chuan a si zeitin dah chuan i zei bantuk ah khin dah ti zat ah khin dah zu a chuak i ti zat zu khi dah a pin i ti zat zu khi dah a thaw thaw lo to ka thei dih tu tiang hi ka thiam ko. Ka pa nih zu a ka zuarter, ka nu nih zu a ka zuarter. Zu zuar dan zong ka thiam. Ka u le pawl zu an run ding i muika hrawng i vok thahnak um ahcun zu an rak phiar i an rak phiar ka te cu zum a tha te ka zawrh hna. Zu tha te a pin taktak mi zu reu zong zu fa zong ka zawrh hna. Zantim hrawng an rak an rak rat ahcun ti ka pek hna. An thei nemmam lo. Thawng Mung nu zu thaw an ti zantim ahcun ti le ti ti khi ka pek khun cu. Pupin ka chiah. Zufa an ti ti ka cawh. Ngek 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 ka vun di i ka pek hna. An kalpi an va din. A va pin ti lo cu. An vuai ti lo an ra ṭhan. Zan zan khat ah ti hi tam tuk ka zuar khawh. Jetan zuar chan siri lo cu mu khi cu ba khan jetan ka rak zuar cang. Ka thiam tuk ve ko. Kei ti dunak cu ka ṭhannak ka pek ka rong chia tuk. Ka ṭhannak pek ka rong chia tuk. Ka nu nih Rangoon ah tanghra cu sin va kai ve ko tiah a rak ka thlah. Mah cun Pathian dawtnak ka rak theih ve. Khrihfa cu ka si ko. Ka va kal i Pathian nih a ka dawt ning hi ka ti. Nizan ka timi ka upa ka pa ka can i ka chiahmi Sohar Zen timi hi Germany tan zong ah daruan a ṭuanmi si. Piangthar tuk evangelist si. Ruah lo pi in amah a riahnak pawng ahcun inn kan i hlan i kan um. A zan fatin hi a ni fatin hi a ka sinah ra. Bible a ka cawnpiak. Thla a ka campiak. Rawl a ka ulhpi. Pathian dawtnak va hngalh ve lo hrat kan ti cu mah tluk i a ṭhami kha thla khat hrawng tiang cu ka inn i thla hnih hrawng ahcun ka huat. A minung bak in ka huat. Amah pa a ra cang lai ti ka theih cu innka ka ka tli. Kaa thup. Mah mipa zong kha zeicahdah mah tu a ka dawt hnga ka ti. A si kho na lo bakin a ka tlaih. A ka cawnpiak, a ka chimh. Thla a ka campiak. A caan caan ahcun zan khuadei te hna thla a ka campi. Ka thinhunnak nih khan a pah tuk cang i pastor zong hi kanmah lei kap i um ve lo ahcun kan fuat bak ko hna cu. Ka fuat cang. I khat cu Pathian dawtnak kong a ka chim. Ka halmi bia cu hi Jesuh nih a kan dawt a kan dawt na ti lengmang mi hi zeitin he Jesuh min i ton bal ka ti ko. Sihlah e Bible nih pe a kan chimh cu Bible ah pe aa tel dih cu te. Mah Bible nih hun nih a ṭial Pathian nih mah ṭial cia van in a thlak. Sihlah hlan lio zumtu hna nih an ṭial. Zumtu hna cu bodah bata man si Khrihfa ka biahal a ṭhat lo khawh ning cu. Khrihfa ta amah minung pawl zultu te ah mah tham cu mah le minung nih cun ṭhatnak cu an ṭil lai ta sullam lo. Hitler Germany pawl nih cun ṭhatnak an ṭial ve ko cu a ṭha lo kan ti nain Napoleon a ṭhatnak an ṭial ve ko cu. Cucaah cun Jesuh a zultu nih cun Jesuh kong cu a chiatnak cu an ṭial bal lo ka zum lo. Boda bata zong hi ṭha ve ko ka ti. Khuachung phungki pa he khan kan i kom tuk cu. Khuachung phungki pa nih a ka cawnpiakmi kha a ka suai tuk cu. Ka ruahnak ah cun phungki ka tla te men lai ti khi kaa ruat. Vun tuak ah cun phungki biaknak hi a ṭha ngai cu ka dua le. Ka tuak cu mah tikah cun ya boda bata zong ṭhat ko cu ta zeidah nangmah Khrihfa kong lawnglawng cu ṭha na ti tayu tan tuk na si ka rak ti. Mah tikah cun cu pa cu a ṭap. Thlan hnih hrawng kan i cawnpiak hnu a ṭap. Karen pa cu a ṭap. Ka fa na thlarau khoika ah a kal lai timi ka zoh tikah ka ngaih na chia ṭap thluahmah ko. Zia Pathian hi mah tluk in na hlat. Pathian hi zia na ṭih lo a ti. A ṭap thluahmah ko. Malai upa pi, patawh pi, sakhan sang pi. A ṭap thluahmah ko. Zia na ṭah ka ti. Nangmah kan ti ṭung lo. Na ka cawnpiakmi cu kan al bia bia si ko cu ka duhnak kan chimh bia bia si ko cu ka ti. A si, na chimmi naa hngal lo. Na thlarau caah ka ṭap a ti. Mah khan inn ah ka va ṭin cu Pathian thlarau nih ka chungah rian a ṭuan cang. Celh ti lo. Ziah ka caah a ṭah. Ka thlarau hi hell ma tlak taktak lai. Hell ka tlak ahcun khua ka kal lai zeitin dah si lai ti ka tuak. Hell timi cu ka theih ve cang. Ka ṭih tuk cang. Ya mi ka thih tak ko ṭung lai. Ka palh ko rua ka ti. Mah tikah a thaizing zingka te khua dei ka va kal. Sia, na chimmi hi a hmaan le hmaan lo theih ka duh tuk. Ṭha tein ka chim tuah ka ti tikah kan chim kho lai lo nangmah cu kan chim ti lo chim awk vialte a dih cang. Na thlarau ca tu ah ka ṭap. A ti mah tluk cawnpiak a ka duhmi cu cawnpiak a ka duh ti lo. Mah kha cun ka ṭih chinchin. Ello ka lo cang ko hi ta ka ti. Zeitindah ka tuah lai ka ti. Tengtele ka ser. Mah ahcun pakhat te Bible a ka chimhmi cu nangmah tein va kawl. Hal u law kan pek hna lai. Kawl u law nan hmuh lai. King u law innka cu hutpiak nan si ko lai tiah Pathian nih an ti. Theih na duh taktak ahcun Pathian thlarau nih an chimh ko lai. Amah kha va hal ko a ka ti. Mah ni bak in cacawn hnih ni hrawng si. Rawl ulh bak in thla ka cam. Rawl zong ka ei kho ti lo, ka ṭih tuk. Bawipa, Pathian taktak na si ahcun ka hmuhsak. Pathian taktak na si, a nungmi na si, khamh vawlei khamhtu taktak na si ahcun na hmai hmuh bak kan duh ka ti. Bible ṭialmi lawng ka relh lo. Ka hmuhsak, na tuah khawh lomi um lo. Rawl ka ul ni khat ni hnih ni thum ni li zarhte ni tiang. Ti kholh hmanh ka huam ti lo ka hrut hnek cang. Zarhpini zingka tiah ti ka tho i pumh ah ka kal lai zei paoh siah ka ti. Thil kaa thleng ka philh khawh lomi cu Pathian biakinn a si. Lih ka chim lo. Ka chiaṭha thleidannak nih theih. Ka umnak khan te ahcun ka khuk kaa bil i Bawipa hmuh kaan duh tuk. Pathian taktak na si ahcun rak ka hmuhsak law na rian ka ṭuan ko lai. Thla ka cam. Zingka suimilam pariat hrawng ah thla ka cam lio cuahmah pi ahcun kaa hngelh maw zei ka tuah kaa hngalh lo lo dup ka lo ko. Mah ahcun langhnak pakhat ka hmuhmi cu HBC biakinn ah ka lut ka mang ahcun ka mang bantuk ka cang bantuk in a zeitik men i khuai ah ṭhutnak men ah a ṭhu bal lomi Thawng Mung cu pulpit pak khi kaa tlaih i phungchim lai bang in ka dir kaa hngalh. Biakinn cu ṭhing riang riang le dai ziar ziar te khin kan HBC biakinn pi cu ka dir i ticun ka um lio ah ningṭihnak ka cungah rak tla kan ning a ṭi ka chuak ṭhan lai tiah ka ti lio ah HBC kan pulpit i vailam tah khi hi bantuk te khi si khi mu mah ka cungah khin puanrang aa eihmi minung pakhat a dir kha ka hmuh. Mah nih cun ka min fang tein Thawng Hmung zei na ti lai a ka ti. Ka lau. Zoh hna, hotel na hmu maw? Ka hmu lo ka ti. Minung cu nan ka auh. Ka rat tikah nan ka kaltak lengmang. Chim hna. Na kal lai maw? Mah tikah khan ka lung chung i a vun chok cu e Jesuh Pathian cu pei si ko hi. Amah pei si ko hi ka ti. Duk tiah ka hlam. Ka upa sinah biakinn ah kal ti loin amah inn tu ah ka kal i ka va chimh i mi thluachuak na si a ka ti. Mi thluachuak na si. Mah bantuk in mi kip nih an hmu theng lai lo nangmah hi Pathian nih an dawt ka fapa ti. Bible sianginn ka kai chung vialte amah nih a ka zoh. Ka nu le ka pa nih an ka bawmhnak nih a zawh lomi paoh amah nih a ka bawmh dih. A fapa pakhat bantuk in a ka zoh i Pathian rian ka ṭuan tiang a thih hlan lo campiaktu si. Ima cun ka chim duhmi cu Pathian hi a nung hrimhrim ko. Pathian hi a nung hrimhrim ko. Atu ka chimmi hi Pathian a um hrimhrim ko ka ti duhnak ka si. Keimah nih ka te, ka te bak. Mah caah cun Pathian sinah ka pum kaa pe. Ka pum kaa pe. Kaa ap. Cathiam ka si lo. Ca ka thiam lo. Mifim ka si lo. Ka nu le ka pa nan hngalhmi hna nan si. Mah hna fa in a chuakmi mi hmete ka si ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih a ka dawt ve ko. Nihchuak tuk a simi cu Bible sianginn kan phan i thlakhat hrawng kan kai ah khin kan principal pa nih a ka zoh a ka zoh i Laimi si ti cu ko a va i lawm tuk i Laimi cu siangngakchia paoh hi an phanh na cangka khin a tuk in an i tu cu Laimi pawl hi keimah kha hi ka uar tuk ve i tuzarh cu nangmah nih phung na chim lai a ka ti. Nangmah nih phung na chim lai mu a ka ti. I sia ka ti. Sia ci te cu al khawh cu si lo ta. Phungchim ti cu khi zei lo pum ngan bik si lo cu. Bible siangngakchia le sia te i pumhnak devotion te khi si ko cu. Mah cu na chim ve lai a ka ti e ka ti. Catlap pahnih bakin ka ṭial i sermon cu ka ciai ka zah dih. Ka kawipa biak peng bang cun mi i hnu ah ka cawn i ka thiam tuk. Ka ṭhuat bak lai ka ti ka va i ngaih tuk i a rak si lo Pathian bia hi a lian ngan tuk. Ti a nung. Sianginn i ca kan cawn i bai hat chim bak in ka sermon kha ka za. Ka chim khawh dih. Teihpung cu kaa hruk hni te cu kaa ven i pulpit cung cun kai na lakah thawngṭha chimtu nih thawngṭha a chim cang lai an ti a ka ther ciammam i kan pulpit zong an din dih thlarau tlak si lo zei therh ko ding a ka tlak zeitik man ah a ka therh bal lo a ka therh ciammam i pulpit ka te an hin dih kan hni zong te an hin an hin Kan siacipa nih hi Laipa hi zeitik hmanh a phungchim thiah te hlah u ti. A lungdong, a ningzak, amah thiahmi cu ka si cu e. Ah, nangmah nawl in thiah i hi zoh zoh chia na kan tuah dih an ti. Mah cu ka si ko kei ka background cu. Zeihmanh ka si lo. Zeihmanh ka si lo. Mah ca cun Bible siang ka kai chung vialte Zan suimilam 11 ka hawi len it cang maw ti ka tho. Kan chapel ah Bawipa nangmah rian ṭuan ka duh. Thawngṭha chim khawhnak ralṭhatnak ka pe. Zia a ka therh ṭung. Zeitindah kei nih mah tluk i a therh bu in na rian ka ṭuan khawh lai? Kum li chung thla ka cam. Pathian nih a ka zaangfah. Vawlei khuazakip ah ka phanh khawh tawk ah thawngṭha chimtu te a ka hman ve. Pathian min ka thangṭhat. I cucaah cun ka dawtmi kul le nau hna, kan thluak nih a hi theih sawhsawhnak lawng kha naa rinh ahcun kei zong cu ka tuak tuk cu ka tuak tuk cu. Sinain hi kan thinlung timi ah khan biatak tuk in Khrih he bia kan i ruah tikah Pathian nih cun nan ka auh ahcun kan leh hna lai. Nan hngalh khawh lomi khuaruahhar thil kha nan sinah ka tlunter lai ti bantukin Bawipa nih a tlunter ko kaw. A tlunter ko. Cucaah cun keimah bantukin lung awṭawm in ummi hna mino hna nan ral a chia kho men. Kum 20 le kum hnih ah thawngṭha ka chim cang. Crusade ka tuah cang. Fakpi i thleh bawh u. Bawipa ram caah. Cucaah cun kan nih nih kan i kalpi khawhmi zeihmanh um lo. Pathian nih mi vialte nih khamhnak mu hna seh ti a duh. Cucaah cun kan cathiang pakhat te kan vun kan kalpiak ta rih lo. Johan 14 16 vun kan rel piak ta u law. Kan Bawipa Jesuh Khrih a kal lai ah tlaih a si lai ah Jesuh nih timi cu ka kal lai hi nan caah a ṭha ti. Cun ka kal lai i nan caah a ṭha. Nan sa nan sinah bawmtu thlarau kan pek hna lai. Bawmtu thlarau kan pek hna lai. Cun kan kaltak hna lai lo, kan umpi hna lai a ti. Cucaah cun nihin hi Bawipa nih a kan umpi. Bawipa kan sinah um ko, ṭih hlah u. Bawipa kan sinah um ko. Zultu pawl an thachia. Bawmtu thlarau kan pek hna lai ti. Cu bawmtu thlarau an i ton tikah cun nan chungah ralṭhatnak a ra lai i thil ti khawhnak kha nan chungah a chuak lai i cu nih cun ṭhawnnak an pek hna lai a ti. Cucaah cun singpal ten thiang te khin ruat ko Pathian bia hi. Ma cu ka thiam lai, ma cu ka tuah khawh lai, ma cun ka ti khawh lai timi a thuk tuk in ruat hlah. Pathian nih an dawtnak chungah Pathian kha fuk law, Pathian ah i pehtlai law, Pathian kha naih law, amah ta ka si ti na hngalhnak nih khan Bawipa amah lila nih ṭhawnnak an pek lai. Tuah khawh lomi kha tuah khawhnak an pek lai i a ral a chiami kha ralṭhatnak an pek hna lai. Peter hi mi ralchia mei si mi ralṭha. Tuak hmanh u. A ralṭha ma ralchia? Thlarau biatak a ngeih hlan, thlarau baptisma a ngeih hlan cu Peter kha mi ralchia si. A ralchia tuk. A thinlung nih cun a duh tuk i Jesuh Khrih cun na thihnak a thi lai, na nunnak a nung lai. A ti bak. Jesuh zong nih a uar tukmi hna lakah Peter kha a tel. Zultu 12 kha a thim ko hna nain biatak tein kalnak le thlacamnak le kal lai ti ahcun Peter le a hawile pa zei pali hrawng aa kal hna. Aa kenmi paoh ah aa ken tik paoh ah khan Peter ra Tabo tlang i a muimel aa thlen lio kha biapi tukin kanmah Laiholh te i lungtlinnak ahcun meeting tuah an kal. Tabo tlang ah mah lio ah khan Peter cu aa kalpi cu. Mah tlukin Peter kha a dawt. Asinain Peter zong nih a dawt ve ko bu ah khan na thihnak ka thi le na nunnak ka nung lai ti nain a donghnak bik pilot inn i Jesuh bia an ceih cuahmah lio ah khan Peter nih zei tuah ka hngal bal lo a ti ko kha. A bawipa cu ka hngal bal lo a ti. Jesuh nih hngalh ko. Na ka hlawt te ko lai. Peter na ka hlawt te lai. Peter nih a hlawt ko. Zeicah a ralchia. Ṭih ve cang cu a mawh lo cu. Ṭih ve cang cu. Sihmanhsehlaw khatalei kam i ka vun kal duhmi cu cu tluk i a ralchiami pa Peter cu lamkaltu chung khan va rel hmanh u. Peter nih thla a camnak cu maw Bawipa na sal le rual hi biatak kha ralṭha te kan chim ngam nakhnga ralṭhatnak kan pe ti bak dawk Pathian sinah thla cam cu. Nihin ah zeidah thla na cam? Nihin ah zeidah thla na cam? Kei ka nunnak ah cun Bawipa na hmaika ah fek tein ka dir khawh nakhnga ralṭhatnak ka pe timi kha ka keimah zei ka hngalh hlan ah thla ka rak cammi si ve. Cucaah cun nihin ah zumtu hna nih thla kan cam awk ding simi cu Bawipa hi vawlei ah hin na bia hi biatak in ka nunpi khawh nakhnga ralṭhatnak kan pe tiah hal hna usih. Ralṭhatnak kan pe tiah ral hna usih. Mah lo ahcun minung sinak cu mu ral a chia tuk i vawlei thil zeimaw a chuak lai i na hlawt lengmang ko lai na Pathian kha. Na innchung khuakar ah facang a dih lai. Na fanu kong na fapa kong ah na lungre a thei lai. Na inn le na lo kong ah khuaruahharnak na tong lai. Vawleicung minung kan si, hrial awk a ṭha lo. Cu na ton tik paoh ah na Pathian kha na hlawt ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa sinah ralṭhatnak na hal ahcun bawmtu thlarau ka rak thlah lai a ti Pathian nih. Nangmah bawmh awk ding le keimah bawmh awk dingah Pathian thlarau cu kan sinah um. Cu Pathian thlarau nih cun an bawmh hna lai, ralṭhatnak an hmuh lai a ti. Cun ṭih hlah u. Khamhmi fale hi kanmah te cu kan dir kho hlei lo cu. Khamhmi kan si ruangah, khamhnak fian ruangah nangmah te na dir kho hlei lo. Pastor pa pakhat nih a chimmi bia te pakhat ka lung ah chuak ngaimi cu khamhmi kan si hnu ah hin kannih hi sendukmi bantukin kan sen i hawhra bantukin nan rang lai a timi hi a ti. Pastor pa pakhat nih cun hi bantuk pi nak ka cukpi bantukin nangmah kha cu na si ko. Sendukpi bantuk na si. Sihmanhsehlaw cu bantukin sendukpi in a ummi nun ah khan Pathian dawtnak vel kha na sinah a ra i hi bantuk sendukpi kha Pathian dawtnak nih cun a huhphenh. Nan lung tiang ma tliang lo dik. Hi hnu lei ah khin a nakmi kha a um ko nain a hmai lei ah cun zeidah nan hmuh? A rangmi nan hmuh. Hi a nakpi hi a tlau maw? Tlau rih lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun aan huhphenh. Aan huhphenh. Na ṭhat ruangah si lo, na din ruangah si lo. A Pathian dawtnak nih khan aan huhphenh i nangmah kha mithiang ah naa cang. Mithiang ah an cohlan tiah a ti. Ka lung a piang ngai, ka lawm ngai cu a bia cu. I cucaah cun nihin ah hin kanmah hi Pathian nih a kan huhphenhnak thawngin mithiang ah kan cang. Ca kan ralchiat awk a si lo. Ralṭha te hmai kan kal awk si ko. An khamh ko. An huhphenh ko. Zei he dah aa lawh tiah ka ti ka tahchunhmi cu a luan ciami kum 20 ah khan Malaysia ka tlawng. Kanmah sang lei te hi si ko. A farnu te nih a ṭa sualnak a phuan capo khin. Sia ka ṭa hi mu a palh ngai cu ti. Zia UN nih an kan auh i dakaw. Mah ahcun amah le a min aa philh cu ti. Ziah a min aa philh khawh ka ti tikah cun anih UN ah khin anmah min taktak an i pe lo cu. Kan fale pawl hi an va kal tik anmah min taktak an i pe lo cu an va zer ngai ve. Pakhat khat va cang sual seh law ka kir khawhnak hnga ding tiah min hleng lo te UN kha an pek hna. Nga khan bia a min taktak va chim ahcun nan fale sual lai. Bawi hmung va si seh law a cung a min ah khan cung or aa sak. Amah cu Bawi hmung a nu le pa nih an saknak a min te. Sinain UN nih a pekmi kha cung or te a pek. Ah khan cung or in a kal UN nih khan case kha an zoh an zoh an zoh an zoh. I khat cu an ṭa far te an auh hna. An ṭa far tein an kan auh te. Ka ṭa cu a hmai bik ah an ṭhutter kei khan hnulei bik ah ka ṭhu te. Mah khan kan ṭhu ko. Bawi Hmung cu va si ko a min cu. Cazi nu kha rak chuak i cung or rak lut cang nangmah caan tiah a vun ti. Tho lo ka ṭa cu. A lam hlat tuk si ka chim lai ka tia le ka chim ngam lo. Va kal le a ngah lo ka zoh ko ka ṭa cu chuak ti lo. Hnangam te cun ṭhu a min kha cung or te aa pek mi kha a philh ai. Cung or a um lo maw a phan rih lo maw cung or ui nga bak au te. Ka ṭa nih cun a thin khi va hung ve amah nih cun ziah ka dua le nanmah le nan min men cu an in auhna cu nan thei lo ma lut nga tu hei ti ti si chingchin ah beng ve amah nih cu hei sik rih hoi mah khan ka ṭa hi a thei ti lo ti kha ka fiang e ka ṭa na min pe si kha tiah ka ti ka va chimh thli tein ka chimh cazi nu nih hmuh ko te chimh lo ahcun ka ṭa kha lut ding si bak ti lo zeicahtiah a min aa hngalh lonak a fiannak cu amah nih mi a si cang hna ti hodah si cung or lut ngat lut ngat tiah amah nih ti ti mah khan ka ṭa na min cu cung or pe si ka ka ti e a ti e a ti ma cu mirang nu hmai ka cu lut ko Mirang nu nih a hngal hnga lo ma li a si timi kha hngalh ko cu a hngalh ko lai cu zei ma tluk i mi hrut si lo cu ma mirang mi fim tlak tlak ah mah tluk i aa palh dih mi cu ya cung on na si ṭung lo tiah ti ding si cu sinain a chung ah cun a luhpi ko an hngalh na reng rung in an i hngalhter lo Cucaah cun kan hnu lei pi ah khan biaruahnak an ngei. UN i a kalmi pawl hi hell in tla dih ko lai an ti. America a kalmi pawl hi. Ya te lih lawng tein a nungmi an si te. Ite na nang na hmu an ti. An tla lo ka ti. Ya an ti. Mirang nih an hlenmi na an i hngalh bu bak in an an lakmi hna an si. Lak an duh hrimhrim caah an lakmi hna an si ko. An hlen khawhnak ruangah an hlakmi hna si ṭung lo. Mi mah vialte hi hei te ko law si mu an hlen khawhnak caah si lo cu kan kan ni kan far le pawl cu an tor. Hlen an thiam tuk caah an lutmi si lo. Mirang nih an zaangfah tuk hna caah vel an ngeih tuk hna caah e zei si paoh ah nan kan hlen ko zongah ṭha ko ra ko ra ko an tin kalpi mi si. Ahcun kei cu ka, ka zumh ko an, an vancung an phan te ko lai. Ka thei cu ka thei lo nan mu. Ve hlen khawh ruangah si lo, hlen an thiam ruangah si lo. Ve Mirang nih an theih tuk ko cu. Pa bawi cu ko cung or te a min cu a bet nih a theih ko cu, a philh ko cu amah nih. Mirang nu nih hmuh ko cu, a hmuh ko mi cu ko a hmaika cu eh sorry a ti a lut ko. Sorry a ti cang hnu ah dih ko cu mu kha sorry ngah lo kiak ti awk ko cu. Sinain America phak ta rih atu cu America a um ve ko. I kha bantuk khi si ko. Kan sual kan palnak in Pathian nih hngalh lo um lo a hngalh ko nain aa hngalhter lo ti kan Bible ca nih aa hngalhter lo. Zeicahtiah a dawtnak nih hin kan sual palhnak nakin a ngan deuh Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian nih a kan dawt tuk. Hi mah cun zeitluk in a kan dawt a kan khamh lawng bak si lo kaw kaan zohkhenh rih hna lai ti cu. Kaan zohkhenh rih hna lai ti cu. Thiang Thlarau in kaan zohkhenh hna lai, kaan kilven hna lai, ralṭhatnak kaan pek hna lai, ṭhawnnak kaan pek hna lai a ti cu. Mah cun Pathian hi biak tlak bak a si ko. Zumh tlak bak a si ko. Kha pakhat te vun ka thlen piak ta ka fa. Kan rel hna lai. Kha piang tuk lo mei. Paul nih Rom khuami hna sinah ca a kuat tikah kannih cu misual kan si ko rih lio ah khan Khrih cu kan caah thi. Khrih hi kan nawl khawh ruangah Khrih hi a nawl a lung kan tlin tuk ruangah vawlei ah a rak ṭummi si lo. Misual kan si ko lio ah a thi. Zeitluk in dah a kan dawt ti cu hi ti hin a langhter. Zeitluk in dah a kan dawt. A fiang tuk cu. Misual mi cu dawt awk kan ṭha lo cu. Sihmanhsehlaw kan i hlawh ruangah a si lo. Pathian kan nawl khawh ruangah a si lo. Nal ngai Pathian sinah biachim thiammi, holh thiammi kan si ruangah a si lo. Pathian nih a kan dawt tuk ruangah tu khi si ko. A thi ah khan kannih cu kan sual tuk rih. Misual kan si ko lio ah khan dawkaw Khrih caah a thi e tiah mithiang Paul nih cun a ti cu. Mah ca cun Pathian dawtnak cu zeitluk in a ngan na ṭhat caah Pathian nih an khamhmi si lo. Na thiam caah an khamhmi si lo. Aan dawt caah an khamh. A ka dawt caah a ka khamhmi khi kan si timi te kha vun fianter ka duh. Kha pakhat te kan vun kai lai i ma cun ka fanu nih hla a kan sak piak lai. Kha Rom 8:16. Eh, ka lawm. Chikkhat hla te vun kan sak piak ta law. Cham khawh lo dawtnak timi na thiang rak si lai. Ka pum hi meikhang tiangin na ca in pe ning law maw Bawipa cu ni dawtnak ka rul kho hlei lo ka ngeimi zeizong te hi nang caah in pe ning law maw Bawipa cu ni dawtnak ka rul kho hlei lo misual na ka dawt ruangah thihnak cu na tuar Bawipa ka ruah ah ka celh lo ee Cham duh zongah cham khawh lo, rul duh zongah rul khawh lo, dawtnak sung lawmh bia chimtu ka leiba a si. Ka hmurka le leidang in chun nitlak le zan khuadei din loin dawtnak chim hmanh ning chim cawk si lo. Ka aw le zai dihlak zong chuah in zai hlasak in hlawt hmanh ning law. sual na ka dawt ruangah thihnak cu na tuar Bawipa ka ruang ah ka sel lo ee Chamtu zong ah cham kho lo rultu zong ah rul kho lo dawtnak sung lawmh bia chimtu ka leiba a si. Rilipi khi cahang si selaw thing-hna vialte hna hi catlap siseh ka bawi dawtnak ṭial cawk lo vawlei pedan phun zakip hmangin ka Bawipa dawtnak cu tah leng zongah tah khawh lo dawtnak a si. Misual na ka dawt ruangah thihnak cu na tuar Bawipa ka ruah ah ka cel lo ee Chamtu zong ah cham kho lo rultu zong ah rul kho lo dawtnak sung lawmh bia chimtu ka leiba a si. Ka bawi a dawtnak le ve ka cham khawh tawk ngei chun cu ka nunnak dihlak in ka thangṭhat hi a si. Pektu zong ah ka tlin lo, ṭuantu zong ah ka tlin kho hlei lo ca lawmh bia tu hi dong lo chim ko ning. Misual na ka dawt ruangah thihnak cu na tuar Bawipa ka ruah ah ka cel lo ee Chamtu zong ah cham kho lo rultu zong ah rul kho lo dawtnak sung lawmh bia chimtu ka leiba a si. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Si lawmhnak tampi kan ngei. Misual kan si ko lio ah zei kan lawh ti kan i hngalh lo lio ah Bawipa hi kan ka thlum in kan thangṭhat kho rih lo i Bawipa hi zeiti man in a biak awk zong kan hngalh lo lio ah khin dakaw Bawipa nih cun nangmah le keimah caah thihnak a rak tuar tiah Paul nih a kan cawnpiak. Cucaah cu a dawtnak a hngalmi nih cun amah ah kan i pehtlaih i amah i kan um ko si ahcun amah lila nih a derthawmmi kan si kha a kan hngalh ko. Santlai lomi kan si kha a kan theih ko bu ah Pathian nih zeiti kan kaltak hna lai lo. Nan caah bawmtu thlarau ka rak in pek ko hna lai a ti. Pathian cu kan bawmhtu zong a si cu. A kan khamhtu lawng a si lo, a kan bawmtu zong a si rih. Mu, na tuah kho lo. Cu Pathian nih khamhnak a kan pek cangmi khamh mi minung kan sinak kha amah he nunṭi hi kan duh tuk. Sanain kanmah te cun kan nung kho lo. Kan nung kho lai lo timi kha kan phang, kan ṭih tuk. Mi vialte nih kan phan cio cu si ko. HBC lei ah crusade ka rak tuah lio ah kan naupa pakhat a ka timi cu ra sia thla ka campiak ko zia a ka dawtnak khamhnak hi ka theih hi dawtnak chungah biatak in ka dir kho lai lo timi hi ka phang tuk thlacam ka bawm a ti bawmtu thlarau na sin um ko lai ka nau amah he tu khan neih peng neih peng neih peng ka ti capo zong khet lo um cu si ko nan mu ka minung sinak le ka rian ṭuannak he cun Pathian na neih awk a har ko a ti zia pala ka ah ka ṭuan e a buai tuk e ti pala ka ah rian ka ṭuan e a poi tuk e ti ah pala ka ṭuan cu pei ṭha cu ka ti ṭha lo a min chia tuk a min chia tuk zia pala ka cu zeidah a min chiat ka ti pa la ka timi cu pitu paleng kai pa la ka cu pitu paleng kai zu a tam tuk ka ding lo ti zong ah a tam tuk ni khat khat cu ka din sual ko lai pitu palin kai ah ka um e ati a caan caan ahcun a si bak ko nan ṭih lai zeitindah ka kal lai zeitindah ka nun lai zeitindah Bawipa kaa pehtlaih khawh lai zeitindah ka ṭhan khawh lai na thin a phang ko lai sihmanhsehlaw Bawipa nih zeiti bawmtu thlarau ka run thlah lai Bawmtu thlarau ka run thlah lai. Zum ko. An khamh. An nunter khawh ko. Cu thlarau cu an na sinah chiah ko. Cucu zum ko. Kha vun rel ring usih. A tanglei te kha vun hlei sarihnak kha vun rel rih u. Hi Cathiang hi Paul nih a chimmi si i a donghnak lei te i a chimmi cu zeicahtiah Khrih temhinnak kha kan i hrawm ahcun a sunparnak zong kan i hrawm ve lai a ti. Slomo. Cucaah cun a temhinnak kha kan i hrawm ahcun a sunparnak zong kan i hrawm ve lai ti. Sunparnak i hrawm kan duh ahcun amah Khrih temhinnak kan i fonh hrim kha hau. Zaangfahnak tein hleiruk kha vun ka kir piak ta men ka fa. Kha vun rel rih men usih. Bible ca a kenmi nih hleinga te kha vun ka rel piak ta u law hleinga te ka nganh sual hleinga kan vun rel cun nan lung a piang chinchin lai a hleinga ti okay om ko ti kha hi kan vun rel ṭhan lai sorry ka lawm Pathian hi ka pa ka pa tiah auhtertu cu a si amah thlarau kha si ko te Pathian thlarau le kan thlarau cu aa ton tikah kan. Kannih cu amah nih sermi kan sinak kha kan i fian chinchin tikah kan ka in zeidah au? Ka pa, ka pa tiah kan au cang. Zeicahtiah ka pa hodah si timi kha kan pa hodah si timi kha kan i fiang cang. Hlan ah ka pa na ti tawnmi kha khuachia fa na si caah zumh lo zumhnak na ngeih lo caah khuachia kha na pa a rak si. Sihmanhsehlaw atu cu cu thlarau he nan i fonh cang caah nan ka khan zeidah a au cang? Ka pa, ka pa tiah kan au. Thla kan cam tikah ka pa, ka Pathian kan ti. A nuam tuk cu. A nuam tuk cu. Jesuh nih tlang thlacamnak a kan cawnpiak tikah zeitin na rak cam law ti? Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tling cang ko seh. Jesuh nih hin nangmah le keimah sorry Jesuh nih hin nangmah le keimah hi dawkaw Bawipa vancung khua ummi Bawipa tiah ti hau lo. Sal kan ti hna lo, fa kan ti hna ti cu. A ṭhat ding cu mu. Ka pa ti bak in ka au ko. Neihniam Pathian nih duh cu. Neihniam a duh cu. America khin David timi pakhat Mirang pa nih khin a rak ka tlawn. America pa. Fel ngai Kawlram ah mission rian ṭuan ka duh ti a rak ka tlawng. Thailand ah ṭuan pah, America ah ṭuan pah, eh sorry, Kawlram ah ṭuan pah. Ikhat cu America a tlung i khot an ngah i amah cu ti lei engineer khi si. Ti lei engineer khi si a a lahkhah va ṭha ngai rua. Ikhat cu Kawlram ah ra i a rat lai ah a ka timi cu hotel a hriannak bik, a daihnak bik rak ka hlan piak a ti. Hawi cu hotel kan i ṭhumh tikah khualai fang bik, dawr tamnak bik, a nuamhnak bik kan ti cu mu. Ani cu a hriannak bik, a daihnak bik ah ka hlan piak a ti. E ka ti Mandalay ah khin a ki te ah khin hotel dawh te pakhat um e. Zapi hmanh nih an thei lo. Ka hlan piak. A rak ṭum i zei rian her a um zeidah kan tuah lai zeidah tuah na duh ka ti ka pa he i chawnh ka duh tiah a ti ka pa he i chawnh i biak ka duh i ni thum chung rak ka leng hlah ti ka lungchung cu na pa cu ton ka duh ve si ka duh ka ti sinain ka ti ngam sai lo cu mirang cu si ve na ko ni thum hnu ah a pa cu ka hmuh ve te ko lai tiah ka ruah Ani mah ka cun oh ni thumnak hnu ah khan ani linak zing ah phone a ka chawnh. Simon rak ka leng law ka duh ti. E ti ka va leng. David khoi na pa cu zoh ka duh. Na pa he i chawnh ve ka duh ve ka ti. Sia zei bantuk pa na ti ti. Ya nangmah nih pei ka pa he kan i chawn le ni thum chung cu rak vei rak ra hlah na ka ti cu na pa cu zei bantuk si ka hmuh ka duh ve si na pa nih ma an tlawn ka ti. A pa kha Indonesia mission tuan mi si cu. Indonesia khan a ra ve rua ting ka ruah cu David cu an ni a si lo tutan ni Kawlram i ka rak tonmi cu vancung khua ummi kan pa kha ka ti. America zong a ton khawh si ko cu. Tangka ma vialte dih cun Kawlram i hotel chia bik i a hriang bik i rak ton theng zei her ka ti. American cu anmah holh cun busy tam tuk. Mi leng an tam tuk. Pathian he biaruah ka duh. Ho men na nawh lo tein ka dua ruat hmenh. Pathian pi hi dakaw mah tluk in a lian nganmi Pathian pi nih dakaw ka dua ka fa a ka ti cu. Fa ti awk ah kaa tlak bak lo cu. Sinain ka fa a ka ti lawng si loin dakaw Bawipa rak ka ti a ka ti lo, ka pa rak ka ti law a ka ti. A nuam tuk. Ca cun ni thum chung i ka pa, ka pa, ka pa, ka pa ka ti zungzal. Ka duh vialte ka hal dih a ti. U le nau hna, vawlei cung piangthar pawl, Pathian dawtnak a hngalmi hna nih cun Jesuh nih vancung khua i ummi kan Pa te ti hi an i lawm tuk cu. Zingka kan tho. Ka pa ti zong kan hnge hlei lo. Ih lai zong ah ka pa ti kan hlam hlei lo. A si khawh lai. Hika hin kan vun zoh tikah Pathian kha ka pa ka pa tiah a kan auhter khawh. Zei bantuk nih dah an auh khawh? Amah Khrih he thlarau sinah aa fonmi kha vun rel ta ko rih tuah usih. Cucaah cun ṭhawnnak a kan pek cu ralṭhatnak kan pek cu sal ah kan canter ti lo cu amah a kan a kan fonh i mah nih lian nih ka pa tiah au a kan ti ka pa tiah kan vun auh cu kan vun auh cu cu tikah cun Pathian thlarau le kan thlarau cu aa fon aa fon caang riatnak eh hleiruknak kha vun kau cang law Tha ten zoh hmanh usih. Eh, okay. Kha cu ti cu. Kha Ma cucun dawkaw thlarau lila nih cun ka pa ti khawhnak nawl cu a vun kan pek i pa a sinak ka chimnak khawhnak thazaang a vun kan pek i ka pa ka pa kan ti tikah Pathian thlarau kha aa lawm tuk i zeiti kan sinah ar i fon ka pa na ti ah khin pokpalawng pi khin a auh a si lo an theihpiaktu um Piang ko lo maw? Ka khin zo men thlarau hram thok rel ko sih. Cuti kan auhnak ah cun Pathian thlarau le kan thlarau cu hmun khat ah an i fonh i a ti. Fiang maw? Cuti ka pa te kan vun auh tikah khin pokpalawng pi khi kan auhmi si lo. Zum lotu hna ca cun pokpalawng pi nih chuah awk bia si ko lai nain zumhnak in aumi hna ca cun Pathian thlarau ṭhawnnak a si. Hallelujah. Mah tikah khin Pathian thlarau kha ka pa te na vun auh tikah Pathian thlarau nih a rak i fon colh. An leh colh. Na sinah aa fonh tikah zeidah sinak na co ti? Pathian fa kan si kha tette a khaan. Mah tikah Pathian fa kan si kha tette a khaan. Cu tette a khaan tikah fa a simi hna paoh zeidah kan hmuh colh? Rocotu kan si. Rocotu kan si. Na hrai cu a liam in a liam lai. U le nau hna, taksa thinlung thlarau. Pathian thluachuahnak hi a liam in a liam lai na dawt cawk lai lo. Na auh i nan i fonh tikah Pathian thlarau cu na sinah a fonh lai. Rocotu a si lai. Cotlak na rak si lo. Tinvo na rak ngei lo. Rocotu na si lai. Rocotu mah tuahmi si lo cu. Mah tuahmi si lo cu. Khuang khuang he kan i um ka khin ka khuaruah rak harmi um. Amah ten dawr thar inn ki te ah khin khua ki te khua hriang te khan hei um ve ko cu mu. Nu le pa ngei ve ko cu. Inn le lo te an um ve ko cu. Ka hei te zan cu na kai cu an rak thlah. Nu hi nan ning hal pa. A thaizing zingka tho i mithi ka pa kha a auh i ka pa a ti a pa si lo cu. Ka pa a ti. Ka pa nih nunu a ti. Zei na tuah lai ti. Vok rawl ka pe lai ti. Ka zoh ko. Hi fate hi da ngai ka ti. Vok rawl cu ka fa ka pa nih putmi kha a chan i an kal i vok kom an phan i khuang khuang nih timi cu ala kan vok an i dawh ning a ti. Zeitik ah dah a zuat? Mi zuat cia vok cu zahan a phan i an a vok ah a cang dih. Kan vok aa dawh ning a ti. Mi zuat cia vok cu amah vok a si dih colh cu. Thla dih lai kha si kaw. Thla dih ah khan lahkhah te cu ka hei hlam ve. Keimah te cun kaa sanh ko i zei ruah awk hngalh lo. Na lahkhah ka pe. Ah, Ya zei si hnga ka ti ka pek i a la kha fon i kan tangka. Ka tangka cu amah tangka cang dih. Lakphak din lai hmanh ah hal hau. Nupi le kut i tangka a fawi ning le hal a har ning cu ap lio ah cun a fawi tuk hal tikah a har tuk. Ka khuaruah har. A thaizing cun ka kuang kha rak pu law a ka ti. A kau, a kau. Ka ngeihmi ni khat a ṭha deuhmi cu kanmah ta a lak dih. Nawi ah caw kan rak zuat lio kha si kaw nawi kawm ah cun kan kal. Caceu nih nawi caw cu a khomh hna i an rak rat tikah aa thaw aa thaw kan caw ti cu. Amah nih ui khat zong a kan bal lo a zua bal lo kan caw a ti. Amah ta si dih ko. Amah ta si dih ko. A rang taktak. A rang taktak. Ka ruahmi cu kan i um hlan ah a ta si lo. Kan vun i um bakin ka ngeih vialte cu a ngeih a si dih. Cu ve bantukin Jesuh hi nupi ṭhitu tlangval pa si cu. Tahchunhnak a chim zungzal kha. Va ngei ngaknu nih kan vat tikah va ngei ngaknu nih a vat tikah a zeizong vialte conak nawl kha a ngei ve. Cu ve bantukin Jesuh thlarau kha kan thlarau sinah aa fonh khawh nakhnga ding cu kan ka in ka pa a sinak kha a tihmat kan piuh kawl holh cun kan nun in biatak tein ka pa a si bak timi kha kan vun au tikah Pathian thlarau aa lawm e ka fa tiah a run kan fonh piak tikah Kannih cu a fa sinak ah a kan co colh. Cu a fa a simi paoh nih cun ro zong kha kan co ve. Kan co ve. Cucaah cun Pathian nih a ngeihmi a tam tuk. Hi vawlei ah a ngeihmi a tam tuk. Pek tlak na si le si lo tu kha an zoh. Pek tlak a si maw si lo ti kha a kan zoh. Pek tlak a simi kha an pek thluahmah hna lai. Cucaah cun Psalm number 23 ah ka hrai cu zeiti a liam in a liam a liam in a liam Bawipa thluachuahnak rai hi a liam Bawipa leikap in zeitik hmanh ah limit ritahmi ngei lo. Pek chin an duh hna. Pek chin a kan duh. Kanmah leikap in ka pa ti tu kha kan hau. Ka pa a sinak kan Pathian a sinak kha hlam a hau. Ka hawipa David cu America ahcun mu ka auh lai ka ti lio ah hawikom an ra. Kal lai, mah cun kan kal lai, ram kan riak lai, ba kan kal lai, ma cun kan kal lai an ti. Ka caan ka pe kho bak lo. Ma ta cun ka nupi men ka chim lo i ka rak ra. Ka telephone ka phih. Ka pa ka auh lai. Nangmah zong ra hlah a ka ti. Ni thum chung bak a hrim duh a pa he an i tong rua. An khuasak an tintuknak kong an i ceih rua tiah kei nih ka ruah. An i linak a ra cang a ti tik. Khoi na hringtu na pa cu tah ka ti selo a ka sertu ka pa he kan khuasak kan tintuknak kong ka chim. Ka fanu kong ka chim, ka fapa kong ka chim. Ka duhmi vialte ka chimh i a tling dih. A thaw tuk. Chun nitlak ka pa, ka pa, ka pa, ka pa, ka pa, ka pa ka ti peng a ti. Cucaah cun u le nau hna, vawlei thluachuah, van thluachuah phun hnih a um. Vawlei thluachuah co na duh, van thluachuah co na duh ahcun ka pa tiah au ko. Ka pa tiah au ko. Na fanu na fapa kongah fak tuk in na lungre thei hlah. Khap khat zong na kalpi kho hna lo. A zei zong ka tuah kho lo. Ka pa hi pa te hi hi nu te thluachuah rak pe. Thlacam ko. Naite Zion ah Sunday school caan hmanh ah phungchim an ka hoih i caan ka ting ka lawm tuk. Siamah Sansan nih a ka hoih ka lawm. Siamah Sansan cung zongah zeihmanh a si lomi te khi ka chim ko. Sinain keimah ca cun kaa lunghmuih. Zeidah a si ka chim tiah cun Israel ram i kan rak kal lio ah kum 50 ka tlim kum keimah ka kum kum 50 ka tlin kum ah ruah lo pi in Kamel tlang ah kan kai. Israel miphun Pathian sin in an rak tlau i Ahaz siangpahrang nih Baal pathian kha tam tuk a chuahpi i Baal prophet zanga ring lo nih Israel ram kha hrawh dih an timh lio ah Elijah nih Karmel tlang ah a rak kaipi hna i khah nihin ah biatak kan zoh lai. Nan Pathian maw a dik, keimah Pathian dah dik? Kan i zuam lai, a ti i Elijah nih cun Karmel tlang par ah cun raithawinak caw pahnih i lak u. Nannih nan tam deuh caah chuah hmasa u law raithawi u. Nan Pathian sinah thla cam u law van in mei rak thla seh. Nan raithawinak kha in cohlang hna seh a ti. Elijah nih a ti. Cun nan tuah khawh in kei nih ka tuah ve lai. Aho Pathian dah a nung timi kha kan zoh lai an ti. Baal Pathian a biami profet hna nih cun an rak chuak cio caw cu an thah. Raithawinak tlang ah cun tuah awk ding vialte cu an tuah dih. Cu hnu ah cun an he anmah le an tun phung tein an tuah phung tein thla an cam. Elijah nih zoh ko hna. Sau nawn cang mei a tla lo. Elijah nih a thawh hna i nan Pathian a leng rua nan aw a thei rua lo thang deuh in au tuah u a it rua e ti hna fak pi an au an lung a dong cikcek hnu Elijah nih a raithawinak sa cu cungah chuan ve Pathian fa a sinak ah aa lun tuk ve ning cu ti hmanh a toih chap an ti. Mah hnu ahcun Pathian sinah na sunparnak run i lang auh tikah Elijah raithawinak ah Pathian nih van a phan. Cu tlang cu Khamel tlang a si. Pathian le minung an rak i tonnak tlang a si. Mah ka cun Pathian zaangfahnak tein keimah plan zong si lo. Ruah lo piin ka kum 50 ka tlin ni bak ka birthday kha ka khan ka phan. Mirang pawl makai a phanmi paoh nih thla an rak cam. Ka rak lawm ngai ve. I baka cun cu chim ka duhmi cu Karmel tlang cungah Elijah nih Pathian lung a ton khawhnak cu amah nih ti ve mi cu atu Israel ram chungah Pathian biatak a ṭanhmi hi keimah lawng ka ta an ti. Keimah lawng ka tang. A si kho men. Biaknak hi phung in kan kal ah tlau. Biaknak hi phung in biak phung in kan kal ahcun Khrihfa hi kan tlau kho men. Biatak chungah kan dir lo ahcun kan Khrihfabu hna hi phung Khrihfabu kan ser khawh men. Elijah nih cun kha zoh u aho Pathian dah a nung zoh u a ti challenge a tuah hna i mah hnu ah Israel mi hna nih aho Pathian dah a nung an rak theih khawh. Cu ve bantukin thluachuahnak le chiatserhnak hi nan hmaika ka chiah ti Pathian nih. Thluachuahnak lawng kan pek lai a ti lo cu. Chiatserhnak zong um rih hi ti. Nangmah na zumhnak nih khan an kalpi ding khi si. Cucaah cun nihin ah hin nangmah thlarau nih Pathian ah aa lawmh a si ahcun Pathian thlarau kha na sinah aa fon lai. Nangmah thlarau nih Pathian ah naa lawmh khawh rih lo si ahcun theih cu na theih ko lai Nain ka pa ti cu na au kho lai lo. Ka pa ti i na au khawh ve lo a si ahcun fa ah cohlanmi na si kho ve rih lai lo. Fa i cohlanmi na si lo ahcun rocotu hawi kan si rih lai lo. Pathian nih cun a kan chimh ko. Ngai men inn ka hram ah ka dir. Innka cu ka kingh. Mizeimaw nih ko an theih i innka an hun ahcun an chungah ka lut lai i zanriah ka dum lai a ti. Pathian nih zanriah tiah kan Baibal nih a timi hi sunparnak langhnak lengmang a si. A sunparnak langhnak lengmang a si. Cucaah cun nihin ah hin pumpak kan nunnak cio ah inn ka hram in a dir i Pathian nih innka hi a kingh lengmang ko cu. A cheukhat cu inn chungah innka kan i hrenh khumh. Innka an kingh. Rak lut hen. Rak lut lu. Ka zaangte luhnak nawl cu kan pek. A chung in na hrenhmi innka na va hung lo cu. Khrihfa cheukhat cu an hung lo. Lut ko ti cu an chim sinain luhnak nawl an pe lo. Cucaah cun nihin ah kan thinlung innka hun hau. Kan thinlung innka hung hna usih. Pathian thlarau aa fun lai. Pathian thlarau kan sinah ra lai. Cu a rat si ahcun fa sinah a kan cohlan lai. Cu fa a simi paoh cu rocotu kan si ko lai. Cucu Pathian nih a duhmi si ko. Pathian nih aa tinhmi kha si ko. Jesuh Khrih zong kha hlanpi in aa tinhmi bak si ti a pek hlan in a rak i tinhmi si ti. Cucaah cun Moses sorry Abraham le a fapa Isaac kong ka chim cang kha. Mah vialte kha aa fon dih ding kha a si ko. Cucaah cun dawtmi u le nau hna kan thinlung hi Pathian sinah innka kaupi un un i zuam hna usih ti kha sawm kan duhnak ka fa thla thla te vun kan sak piak ta lo. Ka ruah ah ka lungthin nih a phan kho lo Bawipa ram ruat mi cheu nih vawlei chawva suingun kawl in an vai lio ah kei misual hi Bawipa nih a biachim le tlikpi ding rian a ka khin hi vawlei mi hna zohnak ahcun cu rian a si an ti ko lai. A poi lo ka chim ko lai thlarau fialmi rian sung a si kan ram nih zumhnak hmuitinh kan kheng kho lo a poi tuk e na ruat bal maw Pathian cu thlarau a si a biatu nih thlarau biatak in bia ka her na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu Pathian nih ka thiang thlarau cu nan chungah ka khum lai i ka phunglam zulh in nan nung cang lai a ti Pathian phung cu thlarau a si. Amah hruai in kan kal i kan zulh ahcun kan tlau lai lo kan caah her thluachuah ngeitu nunnak ngeitu Bawipa a si. A poi lo ka chim ko lai thlarau fialmi rian sung a si kan ram nih zumhnak hmuitinh. ruat bal maw? Pathian cu thlarau a si. A biatu nih thlarau biatak in bia ka her na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. Vawlei nih a dolh lai i a lo te lai. Vawlei pum hi rinawk tlak an si lo e. Kum 70, kum 80 chung ca lawng an si. Thi hnu thla mualpi lei nun na ruat bal maw, na ngei cang maw? Zumtu unau a rauh hlan ah rak kir cang tuah thlarau ram ah. A poi lo ka chim ko lai, thlarau fialmi rian sung a si. Kan ram nih zumhnak hmuitinh kan kheng kho lo, a poi tuk e, na ruat bal maw? Pathian cu thlarau a si, a biatu nih thlarau biatak in bia ka her na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. A poi lo ka chim ko lai, thlarau fialmi rian sung a si. Kan ram nih zumhnak hmuitinh kan kheng kho lo, a poi tuk e, na ruat bal maw? Pathian cu thlarau a si, a biatu nih thlarau biatak in bia ka her na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. Pathian cu thlarau a si, a biatu nih thlarau biatak in bia ka her na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. Bawipa nih thluak in cawk piak ko seh. Zaangfahnak tein vun ka piak ta law donghnak bik kan vun zoh ta lai. 3 26. Kha Khrih Jesuh kan i pehtlaihnak thawngin Pathian fa nan dihlak in a ti cu. A tangmi um ma? Um lo, nan dihlak in nan si cu zumhnak thawngin a si. Zumhnak thawngin a si. Pathian cu na zumh si ahcun a fa sinak na ngah ko. Aho nih a zumh ahcun a ngah lai, aho nih a zumh ahcun a ngah lai ti thleidanmi um lo. A zummi vialte na caah mirnak mirang, a fim a hrut, bawi sal um lo. A zummi paohpaoh nan si ko lai, a ti Galati chungah. Cucaah cun nihin ah hin mihlawk kan si. Thleidannak rak um sehlaw kannih hi kan co kho hnga maw? Atu cu ho man thleidannak um lo. Nang e kei e ti um lo. Pathian bia ahcun zumhnak lawng a si. Zumhnak lawng a si. Tunai dah ka chim cang kha. Zumhnak kan ti bel cu na chiatha thleidannak kha biapi ngai ve. Nangmah na zumhnak kha a biapi cem a si. A vuan lau tukin na zumh sual a si ahcun a vuan lau kho ve men ko. Thupi na zumh ahcun a thuk kho ko. A thuk kho ko. Augustine nih a chim cu misual ngaite a rak si ve cu Augustine nih. A nu hi Pathian sorry Khrihfa ṭha tuk a si. thla a cam tuk. A pa hi zumtu cu a si tuk lo. Hawikomh aa palh i a nu nih a cawnpiak len zongah Pathian zumtu a rak si lo. A vaivuan. Sihmanhsehlaw Pathian nih a auh i donghnak bik Pathian a theih tikah cun ka sualnak nih hin ka nu thlacam kha a tei kho lo ee a ti. A nu thla a cam tuk tikah zeitluk a sual zongah khan thlacamnak nih a tei i aa thleng ko. Cu pa nih a chimmi cu Pathian nih a ka khamh ti ka theih hnu cun ka tlau kho ti bak lo a ti. Ka tlau kho ti bak lo a ti. Zeicah a tlau khawh lo? Zeicah a tlau khawh lo? Augustine nih Pathian a theih hlan ah duh tawk in sual men sehlaw Pathian a theih le cang a Pathian sunparnak le a Pathian ṭhatnak lawng te kha a ruat camcin. Pathian hi zeitluk in dah a ṭhat, Pathian hi zeitluk in dah kan caah a ṭhat, minung hi zeitluk in dah kan dawt timi a ruat zungzal i aa manh paoh ah a ruat. A ruahmi kha ca in a ṭial. Nihin ah ca in tam tuk Khrihfa mi zumhnak kong ah tam tuk a ṭial. Sualnak i va kirnak ding ah a caan ka ngei lo a ti. A caan ka ngei lo a ti. Zeicahtiah a thluak mah lawng um cang cu. A ruahnak ah mah lawng um cang. Cucaah cun Pathian hi kan i hruh chih bak hau. Kan i seh chih bak hau. Pathian naa seh chih naa hruh chih ahcun thluachuah cu na hmuh ko lai. Zokhua minister, HBA minister retreat ah Dr. Shu Maung te khi thlacamnak an rak tuah i mah lio ahcun bia kan i ruah pah hna khin Dr. Shu Maung nih a chimmi bia te ya na upa fale hi na ngai zeitin dah an si e England te hna an phan ba te cun ba cun an si caan thiam ngai e zeitin dah an si ti aw koi le a pa cu dawkaw hrut din lakin thla a cam i Pathian zong nih cun a hmai khap lo a pek ko hin cu koi le ruat nu aw hihi an pa khi zei beng hngalh lo dawkaw thla lawng cu Pathian cu aa hru chih i Pathian zong nih cun a zoh lengmang tik a hmai khap ti lo a fale cu pek a duh na lo lo nih a pek ko na ti a fale pawl an ṭhang dih kei cu an ching ding ti lak cu ka thei dih lo mu sinain Dr. Shu Mawng nih a rak chim Pathian nih hrut dih lak in thla cam men Pathian nih hmai kha lo dah pek lai pek ding tinh lo mi bak in Pathian cu donghnak bik a pek ko cu a um ma um lo Ruat hmanh u. Pek ding tinh lomi bak hi Pathian khi a hal chi Pathian nih a hmai khap lo a pekmi um cu. Kan Bible ah nan lungtliang maw? A sia thawng bal lo nan ti khawh me. A um ko. Wikhat ah Jesuh Khrih khual a tlawng i Phoenicia Gentile nu Samari nu, nu sawsawh Judah mi a si lomi nu nih a rak panh. Nan lung a piang cang lai. Bawipa, ka fanu te a thi cang lai. Ka zaangfah ve ko, ka fate hi run damter ve ko ti. Jesuh hi phun a ṭanh tuk. A caan caan ah Jesuh a lungkhian awk um lo. Jesuh cu Judah mi si cu pumsa sinak ah Jesuh nih a zoh hmanh zoh lo an ti. Bible ca chungah mu a zoh lo a kal tak. Minu nih a dawi ṭhan. Bawipa ka zaangfah ko tiah a ti. Duh lomi kha Jesuh nih aa mer i a tehmi cu fale rawl cu i co cu kan pek bal ṭung hna lo. Fah ning cu ti ka fanu te rak damter ve ko tin lak i fale rawl cu uico cu pek si ṭung lo timi cu nangmah uico nu nih na co awk si lo ti si ko cu. E kan bu hna hi mati cun pastor pa nih in ti hna seh law nan i pum ti bak lai lo. Mah bantuk Khrihfabu ah ka um huam lo nan ti lai. Selaw cu minu zumhnak a ngan ve ning cu a fuh ṭhan a dawi. A si ko Bawipa, Fale rawl cu uico nih ei phung a si lo nain a til a ṭawtmi cabuai tang i a tlami te tal khi a char ve ko ṭung. Einak nawl a ngeih ve ko ṭung ka zaangfah ve ko ti. Jesuh nih a zoh i Judah mi hna lakah hi bantuk nu zumhnak a ṭhawngmi ka hmu bal lo ti. Pek ding a tinh lomi bak kha a pek ko. Si ko lo maw? Jesuh lunglet lak bak in thlacam hau. Jesuh lunglet lak pek ding ah a hei ka tinh lo zong ah Bawipa ka zaangfah ko ti cun Bawipa cu a kan pek ko lai. Cucaah cun nihin ah Pathian dawtnak zeitluk in a lian ngan. Thlarau nih zeidah rian a ṭuan? Ruat men u law ka hin Jesuh ah nan zumhnak thawng in pe nan ngah ko cu Pathian fa sinak cu nan dihlak in nan co ko lai. Pathian nih cu an kaltak bal hna lai lo ti. Cucaah cun Pathian hi fuk hna usih law. Nan thlarau le Pathian thlarau i tong hram seh. Kan thlarau le Pathian thlarau i tong hram seh. A herhmi cu Pathian thlarau le na thlarau i ton te lawng kha herh ko. Cu ahcun ava i ton phot ahcun fa sinak na co lai i fa na si nu cun na duhmi vialte nak men in a tam deuh na co rih lai. Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian i tuah khawh lomi um lo. Pathian i tuah khawh lomi um lo. Pathian nih hin pek a timh ahcun Pathian nih sersiam an timh cang hnu ahcun a dong kho ti lo ruk a dih kho bak lo a dih cang ti um lo cu tluk a nganmi Pathian thluachuah Pathian nih in pe ko hna seh.